السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي، مرحبا بكم مجددا. دونك كيف ما كتشوفوا في هذا الفيديو غادي يكون عندنا الحصة ديال القراءة اللي غادي نقراو فيها هذا النص بالقراءة المقطعية كيف ما دائما، وغادي نشرحوه باللغة العربية. دونك ما نطولش عليكم في المقدمة، اليزي اون كومونس، هيا بنا فلنبدأ. دونك elle avec A, la pro لا برو. دونك لاحظوا معي هاد اغ ملي كيجيو قبل منا هاد الحروف عقلوا عليها. لا لتر اف، لا لتر بي، لا لتر تي و لا لتر سي. اف بي تي سي. ملي كيجيو هاد الحروف قبل من هاد لا لتر اغ كنقراوها بالخاء. مثلا اف مع اغ فخ، فخ. مثلا فرونسي، داكوغ. بي افيك اغ بخ، بخ. ما كنقراوهاش بغ، بغ. باغ اكزومبل prendre، prendre. تي افيك اغ باغ اكزومبل تر، تر. باغ اكزومبل train، train. D'accord. C'est avec R. نطقوها كر، كر. Par exemple, crayon. D'accord. Donc كنتمنى تكونوا فهمتوا هذه النقطة هذه. Donc la la production. T avec ION. T مع ION كنقراوها سيون، ولكن كاين بعض الحالات أخرى كنقراوها تيون. هاد الدرس هذا ديجا درته في واحد الفيديو، ولكن ما فيها باس نعاودو في شي فيديو مقبل ان شاء الله. داكوغ. دونك لا برودكسيون دو سكر، سكر، سكر. دونك لاحظوا معي هاد القاعده اللي شرحتها لكم هنايا، ها هي تعاودت هنايا. كر ما نطقناهاش سكر، سكر، نطقناها سكر. La production du sucre au A U A مع U كنقراوها O بحال O. D'accord. Au Maroc. La production du sucre au Maroc. إنتاج السكر بالمغرب. La production du sucre au Maroc. إنتاج السكر بالمغرب. La la production du sucre, la production du sucre est une, donc هنا حتى هادي كنديروا لا ليزون مع هادي. دونك غادي نقراوها est une activité, est une activité agro-industrielle. Industrielle. La production du sucre est une activité agro-industrielle. La production du sucre إنتاج السكر est une activité هو نشاط est une activité هو نشاط agro-industriel agro-industriel. زراعي صناعي أو فلاحي صناعي، هو نشاط فلاحي صناعي. داكوغ. elle دونك هنا كنديرو لا ليزون. elle occupe une place, elle occupe une place importante. Elle occupe une place importante. Donc IM كنقراوها un ou AN كنقراوها on. Donc importante. Elle occupe une place importante dans l'économie, dans l'économie nationale marocaine. دونك لاحظوا معي، الا ما كانتش عندي هاد او
إلا ما كانش عندي هاد في الأخير غادي نقراوها ماروكان ماروكان. ولكن إلا كانت عندي هنايا غادي نقراوها ماروكان ماروكان. Donc je répète. Elle occupe une place importante dans l'économie nationale marocaine. Elle occupe يشغل. Elle occupe une place importante. يشغل مكانة مهمة. Elle occupe une place importante. يشغل مكانة مهمة dans l'économie nationale marocaine في الاقتصاد الوطني المغربي. Il occupe une place importante dans l'économie nationale marocaine. يشغل مكانة مهمة في الاقتصاد الوطني المغربي. Aujourd'hui, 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 au Maroc. Aujourd'hui au Maroc, dans le Gharb, le Tadla et le Kous. Aujourd'hui au Maroc, dans le Gharb, le Tadla et le Kous. اليوم في المغرب في الغرب وتدلا واللكوس. Des milliers d'hectares sont plantés en betterave ou en canne à sucre ou en canne à sucre. Donc je répète, aujourd'hui au Maroc, dans le Gharb, le Tadla et le Lukous, des milliers d'hectares sont plantés en betterave ou en canne à sucre. اليوم في المغرب في الغرب تدلا واللكوس آلاف الهكتارات des milliers d'hectares آلاف الهكتارات sont plantés مزروعة sont plantés en betterave بالبنجر البنجر هو البربة en betterave ou en canne à sucre أو بقصب السكر. اليوم في المغرب في تدلا في الغرب وتدلا واللكوس آلاف الهكتارات مزروعة بالبنجر وقصب السكر. Une quinzaine لاحظوا معي هنا كذلك إلا ما كانش عندي هاد كنا غادي نقراوها une quinzaine. داكوغ تاع إلا ما كانش عندي هنا أصلا تاع هنا ما غاتكونش عندي دونك غنقراوها ان كانزا. داكوغ ولكن هنايا عندي هاد غادي نقراوها une quinzaine une quinzaine d'unités sucrières une quinzaine d'unités sucrières traite donc هذا le verbe traiter. إذا هذا ENT ما غنطقوهاش ENT ديال لي verbe ما كتنطقش. Une quinzaine d'unités sucrières traite cette matière végétale pour en extraire le saccharose. Une quinzaine d'unités sucrières traitent cette matière végétale pour en extraire le saccharose. Le saccharose. Donc, هذيك كنقراوها le saccharose. ماشي le saccharose. Le saccharose. D'accord?
une quinzaine d'unités sucrières, une quinzaine d'unités sucrières traitent cette matière végétale pour en extraire le saccharose. 15 وحدة سكرية تعالج هذه المادة النباتية pour en extraire لاستخراج السكروز le saccharose لاستخراج السكروز. Donc après raffinage, le saccharose est transformé en semoule. Après raffinage, le saccharose est transformé en semoule, morceaux ou pain de sucre. Après raffinage, le saccharose est transformé en semoule, morceaux ou pain de sucre. Après raffinage, بعد التكرار, le saccharose est transformé en semoule, morceaux ou pain de sucre. يتحول السكروز يتحول إلى سميد أو قطع من السكر. يتحول إلى سميد أو قطع من السكر. Ces produits sucriers sont très consommés. Ces produits sucriers sont très consommés au Maroc. Ces produits sucriers sont très consommés au Maroc. هذا المنتج السكري أو هذه المنتجات السكرية sont très consommés. تستهلك بكثرة في المغرب au Maroc. تستهلك بكثرة في المغرب. Surtout dans la préparation. Surtout dans la préparation du thé à la menthe. Surtout dans la préparation du thé à la menthe. خصوصا في تحضير الشاي بالنعناع. Donc دابا غادي نعاودو نقراو النص. La production du sucre au Maroc. La production du sucre est une activité agro-industrielle. Elle occupe une place importante dans l'économie nationale marocaine. Aujourd'hui, au Maroc, dans le rharb, le tadla et le loukous, des milliers d'hectares sont plantés en betterave ou en canne à sucre. Une quinzaine d'unités sucrières traitent cette matière végétale pour en extraire le saccharose. Après raffinage, le saccharose est transformé en semoule, morceaux ou pain de sucre. Ces produits sucriers sont très consommés au Maroc, surtout dans la préparation du thé à la menthe. دونك لهنا غادي نكونوا وصلنا لنهاية الفيديو، فكنتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم. وإلا عجبكم الفيديو كيف ما العادة ما تبخلوش علينا باللايك والكومنتير والبارطاج، هيدا باش نزيدو حنا نستمروا نعطيو أكثر في هذا المحتوى. أستودعكم الله وأراكم في الحصة مقبلة إن شاء الله.